Ka YouTube channel in ra lengtu nan zaten nan kutnem ka lo kai sal. Innsang thu thawi pehpar aw in tuisun khalah tawiten caan kan hmang peh ding ih kan thupi ah na nupi parah lungawi aw ti si ding. Na nupi tlunah lole na nupi parah lungawi aw. Kan ṭhumawknak ding Ca Thianghlim Thufim bung 5 cang 18 le cang 19 si ding. Curuangah na no lai na nupi parah lungawi awla a parah lungawi nomnak nei aw. Cun amah cu zukneng bangin a mawimi le duhnungza a si. A duh nunnak cun a lo lungawiter ding ih a lo duhdawtnak in a lo zel ding a si. Hi thufim hi a thupi tuk lawmmam. No lai ih na nupi asilole tui Pathian in a lo pekmi na nupi parah amah na duhdawt lawng si lo, rintlak in na um lawng si lo, a par hrimhrim ah khan lungawi aw. Na lungawinak khal, thinnomnak na neihmi khal langter aw. Innsungsang tampi cu nupi hin in phu lo deuh ti vekin ruat aw an um cu. Curuangah nang vek ka lo nei duh, lole nang vek ka lo pom duh le nang vek ka lo nei hi cu ti vekin an nupi tla kha an ti tikah cu vek innsungsang cu ruah ding le zaangfah za an si, ruah har ding an si. Cumi si loin Pathian in a lo pekmi na nupi kha a kei thamtham in von nei duh, a kei vek in von cohlang duh hi cu ka lungawi ti aw, lawm aw. Ka kiangah um in na innsang suahsan in a kei ve ta rori in hon dinpi duh hi cu ka lungawi tuk tin na nupi hi lawm aw. Ka hmuhsuahmi cu soisel awknak nakin minung hi lawm awknak le porh awknak in in tuah ṭha sawn ti a si. Mi parah hmuah ṭongkam thlum, ṭongkam mawimawi kan hmang siang ṭheu nain kan kiang nai bik ah kan lungawi riahsiat ah kan dam lo ah siseh, kan nunnak tluk rori in duhdawttu kan nupi tlunah ṭongkam mawi kan hawl lo le ṭongkam ṭha kan hmang lo hi cu kan palh rori a si. Nupa karlak ah innsungsang ah nupi lawm thiam, nupi thazaang pek thiam, nupi porh thiamtu pawl khi zoh uh. Ca Thianghlim in sim vekin innsungsang ah nupi cu ih duhnungza le mawi zetin a um ih zukneng bangtukin cu lawng hman si loin a duh nunnak cun a lo lungawiter ding ih a duhdawtnak in a lo zel ding. Pasal in nupi a duhdawt lawng si loin nupi tlunah a phumi lawmnak, porhnak, lungawinak a lanter thiam a si le cu a nupi cu a mawi deuhdeuh. Cu a nupi khal cun a pasal cu a duhdawt deuhdeuh ih cu innsungsang cu a nuam deuhdeuh, a ṭhangso deuhdeuh. Asinain innsungsang tampi ah ti vekin nupa karlak ah nupi hi mah hnak ih niam deuh lole nang hnak ih ṭha hi co ding, nei ding awm ang ka si ti vekin maw, nupi par ih lungkim lo, lungawinak nei lo, asilole nupi hi niam tuk vek ih hmu. Hrekkhat phei cu mai nupi mi aa nu ti tla an ti. Mi aa nu ti na nupi na ti le nang kha mi aa nu ih pasal na si ding. Na duh maw? Na duh ka zum lo. Curuangah ṭongnak a um. Na nupi cu siangpahrang nu vekin na zoh a si len, anih in siangpahrang pa vekin lo zoh ding ti a si. Himi a thupi tuk lawmmam, nupa hi mi lakah mawi le mawi lo ih lawm awk ciamco ṭuk ka ti lo. Kuah awk thlunthlo tla ka ti lo. Amah lawngte cu um tlang caan ah, ṭuan tlang caan ah kan nu ka lungawi tuk lawmmam. Ka keh le vorh rori ah ka um har le lunglen ding khal um lo rori in ka nun famkimtertu ah na rak um hi. Ka lo uar, ka lo duh tuk, ka lungawi tuk. Rawl an suan caan ah lawm aw, na rawl suan thiam zia hi tampi ei ka tum lo khal le ei lo a theih lo na kiangah hin cun ti lawm aw. Innsungsang a ngaihsaknak, a siaherhnak pawl lawm aw, porh aw. Cumi cu innsungsang nomnak a si. Curuangah pa pawl hleice in a thlirtu kan um a si len na nupi lawm tengteng aw, a phu ho kho. A tlinnak hmuhsak thiam aw. A tlin lonak lawnglawng zohsak hlah. Na tlin lonak zawng hlir in a lo zoh ve a si le rei na dawl ce lo ding. A tlinnak hmuhsak aw, a mawinak hmuhsak aw, a thiamnak theihsak aw. Cutiin lawm aw, na nupi tlunah lungawinak ṭongkam hmang suak ringring aw. Ca Thianghlim in in sim vekin na nupi parah lungawi aw, a parah lungawi thinnomnak nei aw. Ca Thianghlim in hihi innsungsang a nomnak ding hrangah kan ṭulmi a si ti a theih ruangah Ca Thianghlim thlun tahratin na nupi parah na lungawi, a parah na diriam, thinnomnak na nei, A palhnak na theih khalle zahza na ngaidam ti vekin Pathian ih in duhdawt le in ngaidam vekin ka nupi hi Pathian in pekmi a si ti thei in a liamcia thuanthu hrekkhat malte ka von bet sal ding. Innsungsang thu ih kehsiatnak cu a liamcia thuanthu ruangah a si. Fanat lai thu ti ve, no lai thu ti vek a si. Innsungsang nomnak caan ah a liamciami caan phorhsuak hrimhrim hlah. Tu zel ih Pathian ih a lo pekmi nan dinhmun le nan sinak ah lawm aw, por aw, lungawi aw, diriam aw. Cumi in nan innsungsang cu hitawk ihsin sang deuh ah, sang deuh ihsin sang sin ah a lo fehpi vivo ding ih midang tampi hrangah bawmtu ah khal nan cang ding, thluasuah phurtu khalah nan cang ding ih nan inn rori hi leilung tlun vanram ah Pathian lo tuahsak ding a si. Midang khal lawm aw, a hleice in na nupi na lawm ding, na por ding kha hngilh hlah. Na ṭongkam pakhat in a nunnak ah lungawinak le diremnak a thlen thei si. Ngaithlatu zate nunnak ah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.